C1. Horas maita mangina. Selama Natal manita saluna. Ide kemarlas niro do hita borngeno. Asa sahat si pelway torohat tagano. Dia kadonga calo situa sama si urupa manon maka kursi nak songonya kana posote untuk di depan. Ale julo masuk ma barisan prosesi. Alania manginang nai masuk ma tu bagas joron itu hatta barisan prosesi nani uluhun ni ima uluan ni huriata nadong di distrik 20 Kepulauan Riau amang preses rap dohot parhalado alani tajak kemana sida di bagasan lasni roha jong mahita di inganat tabe. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tongat-tongat ta ibana, nunga patar asini rohani debata, di tongat-tongan ni huriana, nunga patar pabahenan ni debata di portibion. Dilehon anak na Tuhan Yesus Kristus gabi si palua portibion. Alani i naing madohonotta idama debata Jehovah sadiri mandok haholongon saliling-liling nahubain makkaholongiho dibaheni hutogu-togu hom marhite asi niroha atong di bagasan las niroha tahatidak koma tungga godang situdo asi niroha di mata kumina nunga di pasiko de mata baga-baga dan tidak jaga rong saliling-liling di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai di tadi kodo sanghap na lahom manopot hita na di pardangolanon asamar sangap ibana marhiti ulaon na nabalgay atong tadda naung di tongat-tongat ta panoddangi
pagalak hamuma lilinon mulak maparhalado tu hudulan nabi na magalak kon lilin ima parjamita utusan lansia ama ina naposo remaja dohot sada sikola minggu. Mulak matu bag tuhudulan nabi. Hudul mahita. Tapahohoma taparade marohatta asatamasuhi parsauratta dohot dewata di bornginon marede mahita sian buku de nomor 615 ayat sada sahat tu ayat tolu.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jalama ringanan di tonga-tonga ni hitaon, jalawi dahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, guk asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di banwa gidjang, mandok mauliate dohami tuho, ala ni godang niasi dohot holong ni roham dihami, ay di basa-basa hoko do anakmu nasasada itu hami, na di pardang olanon, asa malua hami marhite-hite ibana, siad dosa dohot sian hamatian saliling nililing na. Upangi dohami tuho, say sodangi marohanami na holomi marhite-hite toddi parbadiai. Akup ni say parrohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul si tutu rohanami dihagugutan, doho di pangujunan marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Maredehitasian buku di nomor 605 ayat sada dohot ayat 2. Kamu mapatik ni debata di parmuata di Bornginon, ima na dibuat sian buku Filipi 2 ayat 4 dohot ayat 5 songonom madidok unang mana rikot di hamube matahok kamu dohot mana didongan songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna ido sahat na atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Maredehitasian buku de nomor 57 ayat 2 dohot ayat 4.
satopo tima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hodo na patupahon hasisaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsahod dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasisaan ni dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami disi. Dia sini roham. Alaya sahut rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa. Dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Songono dopak kaholong ini debata di portibion. Ola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganut ni porsia di ibana. Asa hanguluan nasaliling nililing na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredehitasian buku ede nomor 602 ayat sada dohot ayat 2.
tangihok kamu mahata ni debata nagabeturpu epistel di parpungatta bornginon ima natar surat di buku Yesaya biddu pitu ayat 10 sahat tu ayat 10 pitu marsika soring mahita majahausa akup ni didok jahuba ma mandok si aas songonon jadi ninna si ahas ma dang olo au mangido asa unang huujuni jahuba di baheni apala Tuhani sadiri ma mangalehon sada tadda dihamu idama gabi-gabi emas sada nabar baju jala tubuhon sada anak jala bahenon nama gowarna Immanuel ay taga so di boto dak danakido pe mampolokon naja jala mamilit na denggan tarulang mata nawi nani raja anina dua raja ina biaramui ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jalan nawi peopsa amen marede hitasian buku ede nomor 614 ayat sada dohot ayat tolu liturgi hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus para siroha jala pardengka basa do jahoba ngabak tarimas jala para siroha godang dang dibahetu hita hobar tuaka dosata jaladang di balosot tuhi tahu bartuaka haja hatotta songodau ni habis sarasin hasudutan di padau ibana siak kita akka pangalasyota ay songono doholong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasa sadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana
Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Jadi borhak masa sude asa disurati ganup tubo nani pinasana. Pasurat tod dirina rap dohok si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Di tubuh ma anak buha bajuna di borhosma di pihak koma tu bagasan panggagatan alas soadong inganan na asing di permianan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jalamar sinodang masangap ni Tuhani humali yang nasida gabi mabiar si tutuma. Ay naung tubo do dihamu sabor nginod diutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Jala topu ma adong dongan ni suru-suruani torop aka parangan parbanua gitjang dipuji nasida do debata. Oh
langsung mah. Jongjong Mahita Sude. Hasangapom ma di bata di gijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomoani. Naya Tolu Jalatangga Lilinta. Oh
Jong dope hita. Hurian itu hatta nunga gabe jolma tuhatta Yesus Kristus jalasaur do ibana rap dohotita atong tajak koma ibana loas manang ibana sorang di bagasan ngolum jalalam marhuaso di bagasan hati-hati dohot roham. Nunga di papatar debata diri na tuhita atong rap mahita maka tidak kon hapor siauta tu debata ama anak dohot todi parbadia rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah do ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anaknya debata Jehovah na sasadai imana tinbuhon si Maria nalabega siya todi parbadia adorang sawabubuan ido tuhatan na tumaon na bernit di pakuman si Latus namate tarpajal do ibana dihau pinarsilang na tuat tubanwa torudong di tanom namula mangulu dia ri patuluhon namanaik ti surgo lahur dul tu siamun ni debata Jehovah amanai. Au porsia ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sisaan ni dosa doh dia hataina mandok ulah mangulu sokot hudul mahita. Sunggul-sunggul di hitamang do tamu inang ima marsogot 25 Desember 2020 tapatu pado pesta perningotan nari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan Tolusip ima na parjolo masuk pukul 6.00 WIB sipna pada paduahon masuk pukul 08.00 WIB jala sipna patuluhon masuk pukul 10.30 WIB jala tapatu pado ulaon manang marulaon nabadia diganu parpunguan manang sif naung ditotuhon ni huriatta na paduahon di tanggal 26 Desember 2020 tapatu pado pesta parningotan hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus manang Natal na paduahon jala sadasip dohita masuk ima di pukul 10.00 WIB laus tapatu pado disi ima padidion nabadia songonima sunggul-sunggul dihita maredde mahita sian buku edde nomor 500 sia pulualu ayat sada dohot udutna huhut tapapungu peliatta pelian sadaa dohot pelian sadabi.
Dame ni di batana sumurung sian saluhun naroha, imana mengaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas, salam, selamat hari Natal madita saluhuna. Ale tunai lebungmu teh ngedo koko manginang. Ngedo koko beni lebungmu. Doko jatuh ni lebung mi. Kesebelahnya tolong disampaikan ucapan selamat Natal. Jangan terlalu kaku kali. Ini kan hari sukacita manginang. Itu teh. Jangan dari tadi wajah walaupun sedikit lapar, tapi karena ini hari sukacita kita harus tetap sukacita. Abang Inang di bakason-bason hatan itu hata nagabe jamita nadienet sian Evangelium Matius bidusada ayat 11:1-20 songonon ma didok disi yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonon do uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabi-gabi do ibane si atod di porbadia adorakso masih padonokan dope nasida ala parrohan na bonar si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirak kononna songoni alai dina songoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suruh-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana oh Joseph anak ngisi Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dong amusari pemuse ai nasiat tod di porbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahenommu ai paulon na do bangsona sian aka dosa nasidabi masa pesudi nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok ida hamuma gabe-gabe ado na berbajui tubuhan anak maibana jala bahenon na do warna Immanuel lapatanna dongat tama debata alai hujama soba Indonesia ala gudang ko kubereng tong aka danak naking di memang hasta Batak ngasungon na bingung jalang niku sungon na bingung jadi tabi majo bahasa Indonesia na kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum. Ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Songonima saatna
damang do dainang na pasti sudedo hita marlas ni roka ditikyon nang di bulan Desemberon. Secara umum orang yang menyatakan dirinya sebagai orang Kristen ketika memasuki bulan-bulan Desember sudah terbersit di pikirannya adalah bulan sukacita. Entah apa motivasinya, entah pada dasarnya, yang pasti sukacita itu telah ada. Yang kedua, lalu sukacita itu juga mungkin boleh kita perlihatkan di torop niaka pesta-pesta Natal yang berlangsung, mulai dari sekolah sampai instansi, sampai marga-marga, sampai punguan STM, dan sampai kategorial di gereja-gereja. Benar Bapak Ibu? Tapi kalau ditanya pada malam Natal ini, kalau kita katakan sukacita ini, seandainya kita ditanya seberapa banyak Natal yang Bapak Ibu sudah ikuti, lalu ditanya apa makna Natal setelah Bapak Ibu yang telah ikuti selama ini, inilah yang harus kita renungkan. Artinya sukacita Natal harus nyata bagi kita. Dalam setiap perjumpaan kita dengan Yesus melalui Natal itu harus memberikan dampak buat kita. Kalau bukan, tidak ada dampaknya, sangat mengerikan hidup ini. Ternyata sukacita itu tidak benar sukacita. Tapi Bapak Ibu, memang perlu kita katakan bahwa dalam perjumpaan kita dengan Yesus Kristus itu pasti memberikan sesuatu yang berbeda. Ima holong ni rohan ni debata tu kita jolma di Portibion. Jala di sada sisi boedo do konon songonna ura atusan holongi, ura atusan sakap nai, ura atusan lomonai, ternyata tidak. Mulai majuda sian ayat 10 yang go hatu tubuh di Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Joseph dope inana si Maria gabe-gabe do ibana si atau di perbadia adorak so masih padonongan dope nasida. Saya kurang tahu Bapak Ibu bagaimana Bapak Ibu bisa memahami, bisa mengerti. Apalagi belum diso dokter, baru dokter mengidei. Bagaimana ilmu medis bisa menerjemahkan itu? Seorang perempuan bisa hamil. Coba pernah nggak kita bayangkan itu? Seorang anak gadis bisa hamil. Tidak seperti yang dibayangkan secara umum oleh manusia. Inilah rahasia sebuah hakomion yang diperlihatkan oleh Tuhan kepada dunia ini, bahwasanya sungguh nyatalah toho manedokon itu Tuhan idalaku dada dalammu, pikiranku dada pikiranmu. Tuhan tidak pernah bertindak, Tuhan tidak pernah berlaku untuk memenuhi sesuai dengan keinginan kita. Tapi Dia selalu menunjukkan bagaimana Dia berkuasa membuat sesuatu berbeda dengan dunia ini. Ido sada naikon gumul honot tadi bagas tikyon. Di patudu honi mana holongna marhiti-hiti di luar ni logika ni jolma na di Portibion. Napa dua kon tentu tidak dosian terpokon bagaimana seorang pasangan dari Maria, yaitu Yusuf anak Daud, ketika menghadapi itu, ketika
melihat realita itu, fakta itu, secara manusiawi dia tidak gampang menerimanya. Saya kurang tahu kalau ada di sini seorang laki-laki yang ingin merancangkan pernikahan martupul dope aleng-adenggap pamatangi parupuani. Wado boleh toridokon adenggap pamatangi parupuanon. Jangankan si laki-laki, orang tuanya pun langsung ngomadokon paula mei, sutung mei laita. Unang be pasau be. Haila bulud dui. Itu tamanginang? Itu teh? Besong nasipam. Ena suhailau do nasongoni? Itu teh? Apakah itu tidak merupakan aib? Dari sosial budaya itu aib, bukan hanya di kita, di kalangan orang Yahudi pun seperti itu. Inilah yang boleh kita lihat bagaimana kita sebagai manusia yang normal bisa melihat itu. Memang kita tidak mampu untuk menyikapi itu secara logika berpikir. Yusuf, Joseph di Bonanai sangat berpikir naeng pataridakon sikap-sikap penolakan kepada situasi itu. Itu sebabnya kalau kita coba melihat tadi bagaimana Yusuf ketika mendengar itu, dia ingin menceraikan, dia ingin meninggalkan si Maria. Alai omma gabi jami tadi kita di Bagastikion, yang harus kita teladani, yang mungkin sulit juga dijumpai. Tidak banyak orang-orang yang punya tipikal seperti Yusuf. Yusuf itu adalah pribadi yang memiliki tulus hati. Parroha nabonar, orang yang lurus hati, yang tidak banyak neko-neko. Boyo konotasi bulus-bulus do ibana. Dan inilah sebenarnya yang membuat dia tidak mau untuk mempermalukan, mencemarkan nama baik Maria. Tohodo juk rohana, tohodo mau hati-hatena, tohodo kecewa imana, dia sangat kecewa dengan situasi itu karena memang daktar jalo rohana alai alani bulus ni rohana, karena dia orang yang punya tipikal tulus hati. Dia tidak mau membuka aib. Yang kita hulat tabigi songoni ngetor tababua juga rihuboto songonon dang naulu atusi ngata buah tu dia jangan katu saping jabu, jangan satu medsos penga sahati, mungkin penga viral, mungkin penga gudang naringoti, tapi Yusuf tidak memiliki seperti itu. Idora ubain Bapak Ibu yang mau kita lihat, Allah juga tidak sembarang ternyata memilih orang untuk menjadi parhiteanna melaksanakan rencana yang mulia itu. Ternyata Yusuf sian pinopar si Daud sudah dipersiapkan secara matang oleh Tuhan dengan karakter tadi. Tentunya yang mau kita katakan Bapak Ibu, dari karakter Yusuf ada beberapa hal yang harus kita lihat ketika dia mendengar situasi yang berbeda dengan harapannya, berbeda dengan impiannya. Dia tidak mau panik. Itu yang kedua. Tidak gampang panik. Gudang guhitan waeng menghadapi masalah, ngetor gampang panik. Ngetor piri-pirion, ngetor emosi. Ade, sonang ko takas do PBG berita manang dia, wala sauti gue di BG, ngetor emosina di patujolo sian pikiranna. Ini karakter yang kedua yang harus kita lihat, yang harus bisa menjadi sebuah renungan bagi kita di malam Natal ini.
Yang ketiga, dia juga boleh dikatakan pribadi yang wise, yang bijaksana. Dia mempertimbangkan banyak hal. Dia benar-benar memiliki kematangan dalam mengambil sebuah keputusan. Mana do ibadah, dia cukup hati-hati. Baru yang keempat, dari apa yang dilakonkan oleh Yusuf di sini, bahwasanya pribadi Yusuf juga pribadi yang mau peka terhadap suara Tuhan melalui malaikat. Bapak Ibu, inilah mungkin yang menjadi renungan bagi kita pada saat ini. Bagaimana orang-orang yang dipakai oleh Tuhan itu, bagaimana orang-orang yang diperkenankan oleh Tuhan itu ambil bagian dalam rencana keselamatan itu, benar-benar memiliki karakter yang berbeda. Kalau dulu Yusuf itu adalah seorang pemuda yang lurus hatinya, saat ini di malam ini Tuhan juga menginginkan ada Yusuf. Anggo pedi kita nama dok Parwana Murah Ramanginang. Masih pernah Bapak Ibu melihat orang yang tulus hati? Jadi mau dikatakan di zaman ini, di era ini dicari karakter Yusuf yang tulus hati. Kebanyakan orang-orang mungkin di zaman ini selalu ada udang di balik batu. Dia berbuat baik, selalu ada rencana-rencana yang aneh. Jadi kebaikan-kebaikan namanginang dan akan apa sebulung tak salilinga aka kebaikani denggan. Alena denggani nunga baik. Mulai dokon na tua-tua unang baen kebaikani gabi sukat-sukat. Ale hasit tongam mabaen suka-suka nah. Jadi artinya yang menjadi suka-sukat, yang menjadi ukuran adalah kebenaran. Jadi kalau dikatakan orang yang tulus hati, orang yang selalu menggerakkan hatinya melakukan kebenaran sesuai dengan keinginan Tuhan. Itulah orang yang tulus hati. Jadi kalau ada orang mengatakan saya tulus kok, tulus aku mengasihimu, belum tentu. Jadi yang anak gadis juga jangan langsung gampang terbuai dengan kata-kata tulus hati. Cross check jo, wado tulus ni rohanai. Pareso jo, tulus do manang daong. Kalau ketulusan itu harus diperhadapkan dengan sebuah kebenaran. Jadi jangan mencoba untuk membungkus ketulusan itu dengan kata-kata yang manis, dengan kata-kata yang indah, dengan kata-kata yang bisa menyenangkan telinga, tidak. Tapi ketulusan itu selalu diperhadapkan dengan kehendak Tuhan. Amin. Inilah yang harus kita renungkan pada malam ini. Bagaimana kita di situasi, di masa sulit, di masa-masa genting, di masa-masa pelik, kita harus punya tipikal seperti Yusuf. Kita yakin Bapak Ibu, dengan kata-kata yang disampaikan oleh malaikat ketika dia mencoba untuk meninggalkan si Maria, Yusuf, anak ngisi Daud, unang alang roham, jangan ragu-ragu, jangan takut. Dia diingatkan Tuhan. Seharusnya si Joseph harus berbahagia karena dia dipakai gabi perhitian dalam sejarah ni haluon ni jolma. Jadi tapi amanginang Bapak Ibu dan saudara-saudara yang terkasih harus berbahagia kalau
dibuat menjadi sebuah media Tuhan dalam rencana-rencana Tuhan. Karena itu bagaimana kita melihat itu, bahwasanya kita bagian daripada rencana Tuhan itu. Dalam pekerjaanmu bekerjalah dengan tulus hati. Jangan karena unsur paksaan, jangan ada unsur-unsur yang lain. Bekerjalah dengan tulus hati. Itu saya pikir yang paling bagus menurut firman Tuhan saat ini. Ketika kita dengan tulus hati, jangankan Tuhan atau jangankan manusia, semuanya akan menyenangi kita. Tapi orang-orang yang tidak tulus hati, dia tidak akan punya tempat. Karena ketika orang itu tidak tulus hati, satu saat mungkin dia juga akan disingkirkan oleh orang-orang. Tapi orang-orang yang tulus hati itu akan punya tempat di mana-mana, karena hanya orang-orang yang tuluslah yang diberkati oleh Tuhan. Amin. Jadi suku dirim parrohan abonar doho, jolma na tulus doho, jolma manusia yang lurus hati kah atau yang bengkok-bengkok? Ya, itu yang harus kita coba cross check. Kalau kita memang orang yang lurus hati, yakinkan dirimu, Immanuel, Tuhan beserta kita. Sekalipun itu berat, sekalipun itu mungkin punya tantangan dalam mengerjakan itu, tapi Immanuel akan menyertai kita. Baru nama ngihut dorang soti nutup, baru kita tutu menggunakan tipikal Yusuf tadi, supaya jangan ada lagi anak-anak Tuhan yang mau mempermalukan orang lain. Sutu ngadong bedihita, bolonggo bedihita na berniat paila kodongan na di tonga-tonga di perdala dan di ngoluna, sebenarnya kita tidak layak untuk bersuka cita. Jadi anak-anak Tuhan harus mau menjaga nama baik orang lain. Buddha Banginang, unang lasroham di paru-arwah hodong ammu, unang lasroham di pela hodong ammu, alai maila maho. Ketika kita mau memburukan orang, sebenarnya keburukanmu yang telah kau sampaikan kepada orang lain. Itu harus kita renungkan. Siapa yang orang-orang mau memburuk-burukan saudaranya, keluarganya, entah siapapun, sebenarnya yang dia burukkan adalah dirinya sendiri. Jeunang bangga hita, ulu paburu-burukon, ulu paurakon, mau mencemarkan nama orang lain, tapi kita harus menjaga reputasi nama baik orang lain. Amin. Buru taulahun yang manginang, boido, mamuk kasadarion, unang adong me nama si pailan. Wado, bodo temar janji. Unang adong nama si pailan. Sesama anak Tuhan, sesama si tiup silang, tong masih pailan. Mana mah itu? Nanti. Jadi sesama anak Tuhan dulu, baru orang lain. Sesama anak Tuhan ini harus bisa menjaga nama baik orang lain. Saya pikir kedua hal ini sudah menjadi renungan bagi kita dalam peristiwa Natal. Karena peristiwa Natal bukan hanya berromantisme dengan kelahiran Tuhan Yesus. Jangan salah. Tengah berromantisme kita dengan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Alaisian peristiwa Natali ikon adong putih hatta harus asit tonggan masa di peristiwa Natali. Gok naik si putih hatta. Buah karakter di Parmahan, buah karakter si Euredis, buah karakter si Maria, buah karakter si Joseph, banyak. Tapi malam ini yang diinginkan oleh Tuhan bagi kita adalah Yusuf yang dipergunakan oleh Tuhan menjadi perhatian di haluau ni jolmai, memiliki karakter yang harus kita teladani dalam perjalanan kehidupan kita. Gimana king urokon na perjulu na king asa disegarkan ulang jo. Naking bolurokon Joseph, dia adalah orang yang tulus hati pertama, dia adalah orang yang tidak gampang panik kedua, dia adalah orang wise, yang bijaksana, yang tidak gegabah. Baru yang keempat tadi, dia juga adalah orang yang mau mendengarkan suara siapa?
suara Tuhan. Inilah yang menghantarkan kita menginang, memasuki Natal, memasuki tahun yang akan datang. Kalau ini kita pegang, pasti sukacita itu akan menyertaimu, tidak hanya pada malam hari ini, tidak hanya pada perayaan-perayaan Natal. Amin. Jadi suatu ngolan ibagas dari Yoko marlas niroha, solang dibagas bulan Desember Yoko marlas niroha, ikon ganu pari asal masih nakingi, bui tahanguluhod di nguluta, jala bui tahu basi di nguluta. Saya yakin dan percaya ketika kita mau peka terhadap pesan-pesan Natal malam ini, itu akan menghantarkan kita untuk menghadapi situasi-situasi sesulit apapun, kita akan bisa menghadapinya. Amin. Tuhan memberkati. Selamat Natal, Martangi Yang Mahita. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tamadoho hupuji kami Tuhan di bagas borunginon. Ala diliokodope kesempatan partikian nauli di kami. Bui kami jumpa marsaor di tonga-tonga ni bagas joromon di tahunon di paringotan di hatu tubuhnya nama Tuhan Yesus Kristus. Jala di bagas tukyon wala sok kami matukan di khatam naung patuduhot tu kami. Pabua hodo nama dongani kami disadok pardalanan ningulu nami. Naung di patuduko tu kami naking hodo Immanuel. Ima na menjamin ngulu nami. Pabua paposon rohanami may Tuhan mangalakakon lakanami. Asa di bagasan pos ni roha kami jala yakik kami Tuhan dang pasobom kami songon naposom si Yusuf si Joseph na tinodom gabi parhitian ni sejarah ni haluaon ni hajol maon sian gonggoman ni dusa batu dua kodo songon dia karakter ni si Yusuf si Josepi parroha nabonar halak na tulus hati na lurus hati jala di patudo kodo dangului mana paurakon si Maria jala dangului mana gabe pribadi naura panik alai jol mana bijaksana jol mana marbisu gue bana Tuhan songoni manang hukirim kami Tuhan suan di ngulu nami uju adong akka ragam ni hamaolon namaol hupikiri kami Tuhan asam marhiti-hiti suruomu todim nabadiyai lahu mengajari kami asa gabi jolma nabijak kami jolma nabisuk kami jolma parrohan nabonar kami Tuhan porseado kami dangadong akka hamaolon na subui hubasan nami muluho rapon kami di tonga-tonga di perdalanan nami tatak maka ruasmon uju adong akka si pikiran nasidat naborat namaol nambay pojot urokan nasida jala suatu ma pakirimo tu nasida Tuhan asabui kami tutu lahom mangaukon las neroka songon naung wanguluho kami maritiha kami jala jari kami Tuhan di tengah-tengah ni parsoran nami pe asabui kami majaga kebersamaan nami majaga nang kekeluargaan nami majaga nak parsawaran nami asa upaubar kami may Tuhan tulomoni ruham tong mula-mula pehamian non saningana non paborhap mahami di bagasan nami jala o matuktong napaubah ko nakaparsoran nami asa obari tuasi dot holong ni ruham tong sesa modo sanami nagudangi asa patamomu kami Tuhan mangaukon hatutubum di roha
nang di tonga-tonga ni keluarga nami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Tapa punguma piliata marede maitasian bukwede nomor 120 Kidung Jemaat. Didolo diurani sudah ingat hari tahun didolo ang tubuh Kristus timur osno Tuhan di panggagatani somon nabi namoa di pati tahun didolo dirurani sudah ingat hari tahun didolo aku Kristus hari tahun didolo dirurani sudah ingat hari tahun didolo Kristus
Holan gijang sudah do nai luar. Tahun di do Rapita dirurani sude inganan mari tahun di do aku Kristusi Holan netoru sudah mare netoru Poros tungata di pagari Sokon amina boa pagari Mari tahun di dolo dirurani sudena Mari tahun di dolo tahun Ripita jongjong Mari tahun di dolo aku Kristusi Rono sudut seruan ada emana mata pengorbanan Mari tahun di dolo dirurani sude inganan mari tahun di dolo aku Kristusi Tatangnya kumma pilihat tatuadu pandidi bata martangi yang mahita Ali di bata aman namin na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan Dohot nasa ulibasa na mauliutus Upasat kami masian na lihomi Tuhan pilihan nami Tuhan Saya jalo magebi uap na khusus di jolom Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihan non pati pulkon karajomu Di tonga-tonga ni huriam dogot di portibion Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim Asalam hutada kami gudang ni silehon-lehon mitu kami Asalam girgir kami muduk muliati Tuhan Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Upasa itu
nami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajom, sai sauk marlomo nirokam di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leko matu kami sadarion hanguluan siapa. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tu kami. Unang hami togiku tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo kamu apa sepausi nama tadi bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata bako. Di sodakon Tuhan di bata mau Tuhan jala si marukana midako. Di dopakon Tuhan di bata mau buna Tuhan jala di pasaur koma damena tutondi munabi. Amin. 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 Muluhudo kami selamat hari Natal, halusna Immanuel. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Horas marita masih jalangan maita. Thank you.